Ganito lang yan guys, oh. Kahit hindi ka na nakatingin sa Rodela Kutsara, pag natuto ka na, ganun ka lang mo guys, oh. Di nga. Oh, ganun lang. Ganun lang ka basic guys. Yung buhay contraction, no? Ganun lang yan guys. Mamaya nga patry ako, mahal. Mamaya, tuturuan ko ang asawa ko guys. Ganun lang, oh. Yan guys, oh. Nakakangalay din yan. Oh. Yan guys, oh.